Ҫулталӑкри чи пӗлтерӗшлӗ куравччен пӗр кун юлчӗ, аса илтеретпӗр чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Мускаври халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен центрӗнче Раҫҫей форум уҫӑлӗ. Унта Чӑваш Ен вӑй-хӑвачӗпе, унӑн культурипе тата ҫитӗнӗвӗсемпе паллашма пулӗ. Йӗркелӳҫӗсем аслисене ҫеҫ мар, ачасене те ҫак курава явӑҫтарнӑ. Вӗсем валли мӑнаҫлӑх туйӑмӗ ҫуратакан ҫынсем конкурс йӗркеленӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче Чӑваш Ен ятне Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Виктория Федорова ҫӳле ҫӗкленӗ. Хӗрача кампа мӑнаҫланать-ха тата мӗншӗн ӑна симӗс тӗсӗн вунӑ тӗрлӗ сӗмӗ кирлӗ пулнӑ? Ыйтусен хуравне Юлия Адюкова репортер пӗлет. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Кӗлӗмкасси шкулӗнче пӗлӳ илекен Виктория Федорова ҫул ҫӳреме, музейсемпе паллашма юратать. Хӑй мӑнаҫланакан паттӑра Василий Иванович Чапаева халалласа уҫнӑ музейра вара вӑл халиччен пӗрре те пулман. Граждан вӑрҫин паттӑрӗ ҫинчен хӗрача самай пӗлет. Ҫавӑнпа конкурс валли шӑпах ӑна ӳкернӗ. Ку конкурс ҫинчен пӗлсенех манӑн пуҫра унӑн сӑнарӗ килсе ҫитрӗ. Мӗншӗн тесен эпир ун ҫинчен шкулта питӗ нумай калаҫатпӑр. Мускавра иртекен курава ман питӗ кайса курас килет, анчах та ман ҫамрӑк май ҫуккӑ. Мӗншӗн тесен эпӗ Артек лагере кайма хатӗрленетӗп. Халӑхран тухнӑ командирӑн сӑнарне ӳкерме Викӑна икӗ кун кирлӗ пулнӑ. Ҫӗр ҫывӑрмасӑр ӗҫленине те пытармасть хӗрача. Ҫут ҫанталӑк ытамӗнче ларакан Василий Чапаев тем ҫинчен шухӑшлать. Ҫывӑхра тӑшмансем ҫук-ши тесе айккинелле пӑхать. Тӳпе, йывӑҫ-курӑк, кӑвайт ӳкерчӗкре пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, ҫут ҫанталӑк илемне туйӑмлӑн кӑтартма Викӑна симӗс тӗсӗн вунӑ тӗрлӗ сӗмӗ кирлӗ пулнӑ. Ҫакнашкал ҫитӗнӳ хӗрачан ҫемйишӗн те пӗлтерӗшлӗ. Шӑпах ашшӗпе амӑшӗ ҫамрӑк ӳнерҫӗне кирлӗ сӑрӑсемпе, хатӗрсемпе тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ-ҫке. Паллах, питӗ савӑнтӑм. Кӗтмен ҫӗртрен пулса иртрӗ. Малтан вӑл сасӑламалли опросник ярса пачӗ пире. Эпир пӗтӗм ярса патӑмӑр тӑвансене, юлташсене. Сасӑлама ыйтрӑмӑр уншӑн. Ман тем пысӑкӑш, тем хулӑмӑш папка пур, пысӑк коробка пур. Унта папкӑсенче кашни пӗчӗкренпе ӳкерсе пынӑ ӳкерчӗксем упранса пыраҫҫӗ. Музей ӗҫченӗсем Вика валли ятарлӑ экскурси ирттерчӗҫ. Ҫамрӑк ӳнерҫӗне ытларах Василий Чапаевӑн малтанхи утӑмӗсем кӑсӑклантарчӗҫ. Сохранились сведения, что в детские годы Василий Иванович уже был своего рода лидером. Он любил верховодить своими товарищами и в различных мероприятиях, занятиях, играх он уже, скорее всего, тоже проявлял свои будущие черты командира. Виктория ӳкерме ятарласа вӗренмен. Апла пулсан та ӗмӗчӗпе чун киленӗҫӗ ӑна Раҫҫей шайӗнчи конкурсра иккӗмӗш вырӑна тухма пулӑшнӑ. Ҫитӗнсен те хӗрача хӑйӗн пурнӑҫне пултарулӑхпа ҫыхӑнтарасшӑн. Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.